na si Ate Nika. Kanta na natin. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Birthday mo na. Birthday na ni Nika. Birthday na ni Nika. Birthday ni Nika. Ngayon. Get out. Ayun, naghanap ng cake. Anong cake na siya yun? Pati mo si Ate Nika. Iban mo na yung cake mo. Iban mo na. Birthday ka mo. Happy birthday. O, si Ate Nona. Ate Nona. Happy birthday! Oo, si Babam. Babam. Magpa-brum-brum ka na. Happy birthday daw. O, Happy Duday. birthday! Happy birthday! Ay, Ging, ano sabihin mo si Ate? Ate, happy birthday sa'yo. Ano wish mo? Ano? Ate. Happy birthday. May doubt, may love you. Love you. Tulog eh. O, ayan na. Happy birthday, Ate Nika. Ayan na. Nasaan ka? Eh, ba't ang ganda mo?